Wata djis mi a realisá ku kada bes ora yega na nos úniko héroe nashonal, tur kos tokante e figura aki, tokante Tula, tur bes ta e mesun kosnan serio, e mesun kosnan formal, e mesun tipo di presentashonnan di sinta skucha. Pero, alou, awor aki ta ora pa nos Pasa e konosementunan over p'e siguiente generashon, pasobra si esaki no sosodé, final di dia nos tur ta pèrdè. P'esei mi mes ta tuma inisiativa. Boso kon? Mi ke hasi Tula mas atraktivo, den un forma inovativo, un forma yòn, un forma urbano. Dus mi fundashon, ami ta lider artístiko di Fundashon Kultura Liberá i esaki ta para pa promové kultura i stimulá patriotismo i identidat kurasoleño. I nos promé evento di riba Dia di Tula, dishishete di ougùstùs. Sea, anto e evento ta un evento pa nos konmemorá i selebrá Tula den un forma yòn, un forma nobo, inovativo, un forma urbano tambe. Anto ta bai tin diferente kos e dia ei tambe. Manera kiko asina? Bon, nos ta lansa un T-shirt ku ta representá e lucha pa libertat di dishishete di ougùstùs. Anto e dia ei so e T-shirt ei ta disponibel. Pende nan por kumpr'é, kimen bo tin ku bini evento pa bo kumpr'é. Ta bai tin dies pa djesun diferente artista yòn urbano ku ta bai presentá, dus hendenan ku ta rapper, hendenan ku ta deklamá, hasi poesia, tambe un grupo di tambú ta bin toka. Ta bai tin dominó bon kuné i kuminda krioyo. Na unda ta i di ki ora pa ki ora? E evento ta tuma lugá den Amsterdam, na un lugá ku yama Mesrap. Esei ta hopi serka di Centraal Station, kimen bo ta yega un be un be. Anto e ta di sinkor pa diesdos or di anochi. Libertat! Kiko esaki ta nifiká pa bo? Esaki ta nifiká ora ku bo por para den bo poder sin niun limitashon. Dikon e ta importante? E ta importante pasobra si no nos tur ta keda biba oprimiento, nos no por hasi loke ku nos ke hasi den bida aki. Duna bisa mi, konta mi un tiki di Tula. Un tiki di Tula? Bon, Tula ta un hende ku a tuma un desishon hopi firme. Lesando su historia, esei ta loke ku ta inspirá mi, ke men pa bo tuma un desishon i bisa, hey, bo no ta aseptá opreshon mas, anto bo ta riska bo bida pa esei. Esei ta loke ku ami ta para tras di dje, anto esei ta loke ku ta un kalidat hopi haltu, loke ku el hasi, i ta kos ku mi ta para su tras, i ta kos ku lo mi keda halsa, konmemorá i selebrá pa semper. P'e motibu aki boso a skohe e selebrashon di Dia di Tula komo e promé evento ku boso a organisá? Sigur sigur, pasobra e ta nos úniko héroe nashonal. Di mes e tabata tin su kompinchinan, pero e ta esun ofishalmente ku ta nos úniko héroe nashonal di Kòrsou. I tambe mi tin ku bisa sí, tambe mi ke menshoná otro nòmber kual ta Medardo de Marchena, esei tambe ta un otro héroe ku hopi tempu a keda skondí, pero tambe su nòmber ta biniendo na laira, kual tambe mi ke yuda karga, pero nos ta kuminsá ku dishete di ougùstus. Kuantu pa ticket? Unda bo por haña ticket kumpra? Ami ta kere den entrada pòrnada, esei tambe nos evento ta, e ta kompletamente gratis, solamente tin un link ku bo tin ku registrá paso ya e kos no yena, anto despues no tin lugá pa hende por kana, pa hende por move, pa hende por sinta. E ta pa grandi i chikitu, ke nos tin ku tene kuenta tambe ku stul, hendenan ku tin problema ku lomba, hendenan ku ègt mester sinta, etsetera. Pero e ta por nada, ke men djis registrá, bo ta haña bo karchi den bo email, bo ta yega, nos ta scan, bo ta drenta i bo ta disfrutá.